Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul fell-akent irkelli. Wagi d srid amecṭuḥ ara d-xedmeɣ i lmendad n wayen i d-yeḍran ass-agi di Tizi Wezzu, di Bgayet akked Tubiret. Teẓram, tella-d la marche-agi n Yennayer deg i d-heggan yimeẓyen-nneɣ acḥal ayagi. Ass-agi, segmi d-kkren, segmi i bdan ass-nsen, lḥaǧa tamezwarut i xedmen di Tizi Wezzu, ur ǧǧan ara imeɣnasen neɣ les étudiants ad d-ffɣen si tseddawiyin, ḥebsen tukecma n les étudiants ɣer daxel n tseddawit n Mulud Mɛemmri. Ur ǧǧan ara arrac i yellan di tseddawit ad d-ffɣen ar berra bac akken ad xedmen la marche n Yennayer. Tagi d lḥaǧa tamezwarut i d-xedmen di Tizi Wezzu. Syin ad akina, adabu-yagi n tmurt n Lezzayer ixuḍ-iyi-d arrac-nneɣ s yiɛeskar akked iǧadarmiyen. Wid-nni ukud i nehḍer, nnan-aɣ-d llan ahat 200 policiers en civil i yellan, akked iǧadarmiyen. Tuɣal tmurt taqbaylit teččur d tizegzewt n iǧadarmiyen-agi i d-iruḥen ar tmurt taqbaylit, akka ad ḥebsen la marche n Yennayer. Ttwaḥbasen aṭas n warrac-nneɣ di Bgayet, di Tubiret, di Tizi Wezzu, xedmen axeṣṣar deg-sen. Arrac-agi, aqcic aneggaru umi hedṛeɣ, yenna-yi-d atnin tura, makken i ttwaḥbasen warrac-nneɣ, xedmen-d, improvisent des sit-in de solidarité i warrac-nneɣ. Deux vagues n warrac umi d-serrḥen di Tizi Wezzu, makken i qqimen les militants indépendantistes zdat le commissariat, serrḥen-asen-d i warrac-nneɣ. Tura atan xedmen une autre vague de solidarité, xaṭer arrac-nni umi i d-serrḥen si les commissariats, kksen-asen les cellulaires-nsen, ce qui est un autre geste criminel, un autre geste illégal, axaṭer lqanun n tmurt-agi n Lezzayer i deg yettwali belli tamurt taqbaylit mačči d tamurt tazzayrit, atan aɣ-t-id-qqaren kul ass. Tesɛiḍ le droit ad txedmeḍ la marche pacifique. Nekni la marche pacifique-agi i xedmen Yeqbayel, akkagi ad nficṭi s Yennayer, akka d-nini ihi timunent, atan sxeṣren-tt irkelli, ur ǧǧan ara arrac, wa d tikli ad xedmen tikli, ḥebsen irkelli la marche, dirijin irkelli arrac-nneɣ ɣer les commissariats bac akken ad xedmen les sit-in de solidarité, akka d-ffɣen warrac-nneɣ. Wid-nni i yettwaḥbasen, fkan-asen tiɣrit daxel les commissariats, ttewten, ils ont été agressés. C'est une autre violation. Donc, ass-agi n Yennayer, deg i xeddmen Yeqbayel, deg i ttficṭen Yeqbayel, s wasmi i yuɣal Cacnaq d agellid neɣ d afaraɛun n tmurt n l'Égypte, nekni atan dagi di tmurt taqbaylit, ur nezmir ara ad nexdem wa d la marche di tmurt-nneɣ, akka ad nficṭi s Yennayer. Yemxalfa tameqqrant gar wayen i yellan di 2000, deg wasmi i yewweḍ Cacnaq ɣer le pouvoir, akked wacu i tettidir tmurt taqbaylit tura, axaṭer nuɣal seg yigelliden, nuɣal ɣer s akyan di tmurt taqbaylit. Smaḥet-iyi ad nesreɣ kan. Nuɣal d akyan di tmurt taqbaylit. Ass-agi deg-i ara d-neffeɣ akka d-nesmektay yawayd-nneɣ. Ad d-nesmekti belli mačči d seksu kan i yellan di yawayd-nneɣ, di yawayd n tmurt taqbaylit neɣ n Yennayer-agi i nettficṭi, yella ayen umi neqqar le pouvoir, le peuple amaziɣ di le nord africain. Nekni atan le pouvoir du peuple amaziɣ di le nord africain, du peuple kabyle, abeɛda di tmurt taqbaylit, il est réduit, qrib ad d-nini ɣer l'esclavage, axaṭer di tmurt taqbaylit ur zmiren ara ad d-ffɣen medden akka ad xedmen la marche n Yennayer. Donc wagi d ayen i d-iḍran. Di Bgayet daɣen-nni, llant les vagues d'arrestation-nni deg yiwet n arrac-nneɣ ttwaḥbasen, kif kif ruḥen xedmen des sit-in improvisés de solidarité, les militants indépendantistes, aḥuddu aḥunnu fell-asen, deg yiwten ḥarmi i d-ssufɣen irkelli wid-nni i yettwaḥbasen, d acu kan, kif kif, ttewwaten warrac-nneɣ, yerna kksen-asen les cellulaires-nsen bac akken ad xedmen zkara deg-sen. Wigi-agi irkelli, c'est des actes illégaux, axaṭer wagi atan ad t-id-nini kan en termes de droit. Sɛan Yeqbayel droit ad xedmen des marches pacifiques, ma yid xawa xawa, wid ur ten-id-ḥebbsen ara, ma d les militants indépendantistes, wigah-agi i ten-id-ḥebsen. Tesɛiḍ le droit ad txedmeḍ la marche, normalement, yella di la constitution, c'est un droit ad txedmeḍ une marche pacifique, le droit-agi di tmurt taqbaylit ulac-it. Ur sɛin ara le droit kksen téléphone-inek, xaṭer bac akken kksen téléphone-inek, ilaq ad xedmen, ilaq ad d-awin un mandat sɣur le juge avec des justifications valables bac akken kksen les cellulaires-inek. Donc, d anect-agi sɛeddan warrac-nneɣ msakit ṣṣbeḥ-agi. Les marches-agi, tura atan ils ont repris di Bgayet, ils ont repris deg yinat, deg Imceddalen, deg Waqquren, ɛeddat, gerrzet, ɛeddat akken i ilaq. D acu kan akka i t-id-ssawḍen warrac-agi-nneɣ, di courage kan i sɛan, aḥuddu ḥunnu fell-asen. Ḥarmi i ten-ssemrarɣen di les commissariats, ḥarmi i ten-ḥebsen, ḥarmi i ten-wten, ḥarmi i sen-kksen téléphone-nsen, i d wamek i d-ffɣen, bac akken ad xedmen la marche n Yennayer. Ma d wagi d Yennayer, i d wacu ad sɛan tficṭi di tmurt taqbaylit, d Yiqbayel-nneɣ, atmaten neɣ imawyan neɣ warrac-agi, qqimen ur ttṣubben ara, bac akken ad d-awnen arraw-nsen, neɣ ad d-ssufɣen, ad ḥebsen yimenkar-agi. Donc, tamurt taqbaylit, atan ad tficṭi ass-agi Yennayer, Yennayer deg Cacnaq yuɣal d agellid n l'Égypte. Nekni di tmurt taqbaylit, arraw n tmurt taqbaylit, ur zmiren ara ad d-ffɣen ad ficṭin Yennayer di tmurt n lejdud-nsen. Dagi kan ihi i yellan, ad wen-t-id-iniɣ, axaṭer atan mazal le mouvement di le terrain, mazal widen i yeqqimen sdat les commissariats. Nniɣ-awen-d serrḥen-d les deux vagues di Tizi Uzzu, abeɛda ḥebsen aṭas n warrac, wwin-ten si zdat tesdawit n Mulud Mɛemmri. Tasdawit deg i d-ikker umennuɣ n tmaziɣt di 80, ideg i yuɣalen tura ur nezmir ara ad nruḥ ad neqqim deg-s, ad nexdem les marches, neɣ ad xedmen warrac-nneɣ les sit-in, ad xedmen sit-in, ad sen-d-fken tiɣrit les agents de sécurité, ad aɣ-ten-id-wten, ad nexdem la marche, ad aɣ-skerkren si tesdawit n Mulud Mɛemmri, ixuṣṣ kan tura ad d-ssawḍen s ixxamen-nneɣ di tudrin, ad refden arrac-nneɣ, ay xir-nneɣ, dɣa ad d-neqqar d Imaziɣen i nella. Ma yella kra d Imaziɣen i nella, lejdud-nneɣ Cacnaq iruḥ yenɣa, yerẓa Ramsès trois bac akken ad iṭṭef le pouvoir. Nekni le pouvoir ur nesɛi ara aucun pouvoir di tmurt taqbaylit, wi bac akken ad nexdem tikli n Yennayer, ad d-nesmekti yaṣi-nneɣ. Donc, d wagi i d message i sɛiɣ, parce que llan ad d-ttarun warrac-agi-nneɣ, bac akken ad ɣ-d-inin mazal la troisième vague de sit-in, neɣ les rassemblements-agi yellan zdat les commissariats. Akka d-récupérin warrac-nni umi d-serrḥen les cellulaires-nsen, axaṭer serrḥen-d i warrac, yerna wten arrac-nneɣ, wten-ten ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama di Bwira, widen irkul ṭṭfen les commissariats ttewwaten, kksen-asen les cellulaires-nsen. Tura ad ttṛaǧun ad ten-id-récupérin bac akken ad ficṭin. Ahat ur neẓri ara d acu i nella tura, ma d Iqbayel, ma d Imaziɣen, neɣ d acu ɣur i ɣ-ssawḍen. Donc, d wagi d awal i sɛiɣ. Widen i yettaken afus ur ttḥuddun ara arrac-agi-nneɣ, ass azekka ad d-awḍen ɣer tudrin, ad d-kecmen, ad awin yessi-twen, ad awin arraw-nwen s zdaxel n yexxamen, axaṭer d annect-agi i ɣur-i nessaweḍ. Ma yi ulac tagmat di tmurt taqbaylit, ad d-tcennum tagmat akked yiɛdawen, d ayagi ɣur-i tessaweḍ tegnit-agi. Arrac-nneɣ ass-agi i iruḥen ad ficṭin i Yennayer, ttwaḥbasen, ttewwaten, ttekksen-asen les cellulaires-nsen, ur sɛin ara droit ad ilin d Iqbayel, ur neẓri ara d acu ɣer nili ihi. Aseggas ameggaz, ma yella kra n widen i yettficṭin ad d-smektin belli tagmat tyaq di tmurt taqbaylit, ad d-smektin belli ma yella kra llan d tidet d agdud amaziɣ, ilaq ad d-ffɣen akka ad d-awin tilelli i watmaten-nsen, axaṭer ma yella kra ulac tilelli, ur nesɛi ara tilelli, ur nesɛi ara di le pouvoir di tmurt taqbaylit, ulac d acu d-nenna. Degmi imeɣnasen n timunent qqaren-d tyaq tura ad naweḍ ɣer wanda ad nesɛu l'indépendance n la Kabylie, axaṭer skud ur nesɛi ara tamurt, atan ass-agi kif kif tesbeggen-d tmurt-agi udabu n Lezzayer belli tamurt taqbaylit d tamurt weḥd-s. Tamurt taqbaylit, c'est un pays à part. Tamurt n Lezzayer tebɣa ad terreẓ tamurt taqbaylit, c'est un pays colon. Dagi sɛeddaɣ, dagi sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ, d ayen i ɣ-d-nnan warrac-agi, i d aɣ-d-fkan lexbarat. Ma yella kra les militants nniḍen urɛad i iruḥen si Tizi Wezzu neɣ si Bgayet, di Bgayet atan waya, ḥuddu ḥennu fell-awen, txedmem les marches i icebḥen, deg Waqquren, deg Imceddalen, di Tubiret, gerrzent akken nniḍen. Acu kan Tizi Wezzu, mazal tura atmaten-nwen ḥwaǧen-ken, ma yella kra llan les militants indépendantistes di Tizi Wezzu, ruḥet rsen-d akkagi llan les commissariats bac akken ad tefkem afus dinna tagmat, akkagi ad d-récupérin warrac les cellulaires-nsen. Yeqbayel nniḍen, win i yeǧǧan mmi-s, win i yeǧǧan gma-s, win i yeǧǧan yelli-s, win i yeǧǧan arraw-is, win i yeǧǧan atmaten-is ad ttwaḥbasen mebla ma yessusem. Nekni tikkelt-nni ɛeddan nenna-t-id, wid akken i ɣ-d-ixedmen ɣ-yeqqen tiṭ-nsen, nekni nenna-d ur nɣelleq ara allen-nneɣ. Tura ma yella kra yewwḍen-d tagnit deg Yeqbayel ɣelqen allen-nsen, ad ttwayin annect-agi d-iḍerrun, uma tsuɣem système dégage, uma tebɣum la démocratie, uma tebɣum la justice, xaṭer mu tezwarem ara kunwi s yiman-nwen, ḥedd ur wen-tt-id-yettawi. Akkagi ihi, yennayer ameggaz i widen i yettficṭin, ad d-smektin kan belli atmaten-nneɣ ssufrin ṣṣbeḥ-agi, mazal-iten ssufrin ar tura, i usemmiḍ, i ugeffur, weḥd-sen, mebla ma yebded waybaɛḍ ar ɣur-sen, d tameḥqranit tameqqrant, tameḥqranit seg udabu n tmurt n Lezzayer, akked tmeḥqranit seg widen i d-iqqaren, nitni mačči d Yeqbayel, nitni ur neẓri ara d acu-ten. Dagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, yekuraǧ ay arrac-nneɣ wigi i yettwaḥbasen irkelli, ɣaḍen-aɣ iḥay, iqerḥ-aneɣ aṭas iḥay f annect-agi. Tukyayem ad tesɛum tamurt akken ttqadaren, tukyayem ad tesɛum tamurt deg ad tesɛum tilelli, tukyayem ad tesɛum tamurt deg ara ad tesɛum izerfan-nwen, axaṭer d irgazen i nesɛa, d tiseddiwin, d izmawen n tseddiwin. Nessaram kan yiwwas ad naweḍ ɣer timunent n tmurt taqbaylit, axaṭer skud akkagi ay nettidir di tmurt n Lezzayer, siwa lmut i ɣ-ittraǧun, bɣan ad aɣ-neqḍen, yenna-t-id Lwennas, yenna-t-id Si Mḥend U Mḥend, ulac win ur yeǧǧin ara awal, tura win i yebɣan ad t-yerfed, ad t-yerfed, win ur nezmir ara ad d-isel ayen i d-nnan wiyaḍ-nni n wat zik, d acu ara wen-d-nini? Nekni nettamen s teqbaylit, nettamen s wayen i d-qqaren widen i iɛeddan uqbel-nneɣ, nettamen s wayen i d-nnan widen i yesɛan kter n tmusniwin. Ad d-rreɣ kan ass-agi la chanson-nni n Lwennas. Ad tt-id-rreɣ kan axaṭer dagi i yeqqen. Deg wass-agi deg i ɣ-d-wten akka arrac-nneɣ, ad tt-id-rreɣ bac akken ad d-nesmekti d acu d Yennayer. Allô? A Muḥemmed, aql-iyi di direct, tebɣiḍ ad d-thedreḍ? Yerbeḥ. Yerbeḥ. Ad k-ǧǧeɣ ad d-thedreḍ xersum in 5 minutes akka ad d-syin medden. Yeɛni-ak, tanemmirt, ad k-id-rreɣ ɣef le haut-parleur. Ruḥ a Muḥemmed. Ruḥ, atan in-asen-d i warrac. Atan aql-ik-id en direct. Ah, d'accord. Donc, azul fell-am a Masila, azul i yimsefliden n Mesri dagi, i merra. Donc, mais là, ur ẓriɣ ara exactement d acu d thématique. Nenna-d belli finalement teqqareḍ mazal arrac daxel le commissariat. Exactement, ouais. Bon, tura nniɣ-am-d belli on avait quand même improvisé un rassemblement dagi devant le commissariat central de Tizi Ouzou. C'est justement pour exiger la libération de Kidaki et que il se trouve que parmi les interpellés, beaucoup d'entre eux, aṭas deg waṭas seg-sen, qu'on avait violenté daxel les fourgons cellulaires n ipulisen n leḥkem Mhersen n Lezzayer, n tmurt n Lezzayer. Voilà, donc la première vague, teffeɣ-d il y a de cela une heure environ. Di swaḥ n 10 medden. La deuxième, di swaḥ 5 neɣ 6. La troisième, kif, on est à la quatrième vague, mais après, on a toujours mazal devant le commissariat. Mais zdaxel le commissariat central n Tizi Ouzou, il se trouve que kra n tilawin ont été aussi violentées, malgré malmenés, aussi sen-ttxeṣṣiren ula d imeslayen. Akka. Voilà un peu où nous sommes. Anida telḥeq teswiɛt. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥemmed, ad k-ǧǧeɣ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Neɣ ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ ccɣel-ik, tanemmirt imi tbeddeḍ ɣef warrac dinna, tanemmirt imi tbeddem ɣef warrac-nneɣ dinna. Aql-aɣ mazal-aɣ, nekkni aql-aɣ mazal-aɣ dagi, toujours, puisque nekkni nniɣ-am-d belli tella ɣur-i ṭumubil. Mais là, vers 22h neɣ 23h neɣ acu, neɣ d acu, ad twalim ahat di wid akken sɛan transport, wid akken sɛan les moyens, donc on est là pour justement leur garantir le transport akked wayen i s-d-iqqimen i merra. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant, a Muḥ. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant. Wagi isem-is atan d Muḥemmed, atan isem-is d ameɣnas n l'URK i d-isawyen, hedreɣ même akked imeɣnasen n le MAK, le MAK anabaḍ, atan ur zmiren ara ad sawyen, mazal ixeddmen iqdicat. Muḥemmed Muḥ yenna-yaneɣ-d belli akkagi tura di lkumisarya, llan ahat azay n 90 n warrac i yettwaṭṭafen, i yettwaḥbasen, mazal ur ad sen-d-serrḥen. Yenna-yaneɣ-d atan ur d-teslam ara akken iha, xaṭer, bon, twayam, ma akka kksen l'option-nni les directs, ur nezmir ara ad d-nsay i medden. Yenna-yaneɣ-d kksen sser ɣef tuyawin-nneɣ di les commissariats, sxeṣren-as taway, wten tuyawin-nneɣ di les commissariats, ma akka ttwaḥbasen akkagi di tikli n Yennayer. Irgazen kif kif. Tura ma yella kra ssawaḍen ad aɣ-kkaten tuyawin-nneɣ, nekkni ur nexdim acemma, ahat ur neẓri ara d acu ara nexdem, axaṭer wagi, tagi mačči d taqbaylit. Di teqbaylit ur ttaṭṭafen ara warrac-nneɣ, ur ttewwaten ara warrac-nneɣ. Tura akkagi newweḍ di les commissariats, bac akkenni d tikli kan, ur d-qqareɣ ara away n wacu ara xedmen, am akken i xedmen di 63, i ttraǧun ad ɣ-t-xedmen tura, xaṭer mi ara ttaṭṭafen tuyawin-nneɣ, d ayagi kan uɣur ay teddun. Seg ucrured ɣer tekyi, mačči d tikkelt tamezwarut i ṭṭfen tuyawin-nneɣ, tikkelt n addan. Alo, Tilelli. Tilelli. Tebɣiḍ ad thedreḍ a Tilelli? Alo? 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 Rǧu kan ad ruḥeɣ ad d-awiɣ réception s wacu ara d-yeffeɣ le son, yeɛni dqiqa kan. Axaṭer ur d-yetteffeɣ ara le son. Dqiqa kan, yeɛni tura ad ruḥeɣ ad d-awiɣ réception s wacu ad d-yeffeɣ le son. D'accord. Ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ akka, ad d-msectef cwiya akka, ad neffeɣ seg uxxam. Mazal-iyi ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tabella, axaṭer xeddmeɣ. D'accord. Dqiqa kan a Tilelli, tura kem-id-rreɣ, tura kem-id-rreɣ, ha-t-an, ruḥ. Ruḥ a Tilelli. D'accord. Alors, tout d'abord, j'aime beaucoup tes interventions que je suis régulièrement. Tanemmirt. Donc, c'est vrai que je ne participe pas, bon, seulement par les écrits et pas par la voix. Tanemmirt tameqqrant. Je trouve ça désolant parce que le gouvernement sait que les Kabyles, entre guillemets, sont divisés. Et voilà. Donc, ils sont perdus, ils ne savent pas ce qu'ils veulent vraiment. Ils aiment être sous le talon de l'arabisme, hein, du gouvernement arabe et musulman. Ils ne veulent pas aller de l'avant. Je n'englobe pas tout le monde, hein, je ne généralise pas, mais il y a quand même un pourcentage assez important de Kabyles qui veulent rester dans la situation où ils se trouvent actuellement. Ssneɣ ara ad mmeslayeɣ aṭas taqbaylit, ad mmeslayeɣ kan taṛumit. Aruḥ, efk-d awal-im, maɛlic. Voilà. Donc, ce qui les empêche, ce qu'ils ont mis en avant, avant leur identité, leur existence, leur bien-être, c'est l'islam. Et ça, l'islam, c'est ça qu'ils mettent en avant et c'est ça qui va primer avant leur identité, avant leur personne, avant, voilà. Et ils veulent pas faire abstraction de cet islam. Et ils la mettent tout le temps devant et c'est un bouclier. Voilà. Et ils ne veulent pas justement avancer. suis désolée. Moi, je vois de l'extérieur. Moi, ce que je vois des Kabyles, une bonne majorité sont orientalisés, qu'on le veuille ou pas. C'est normal en même temps parce que, bah, ils vivent là-bas, c'est le gouvernement algérien arabe, avec l'islam bien sûr, et ils mettent leur culture en avant au détriment de celle des Kabyles. Donc, et voilà, moi, quand je vois les comportements, quand je vois les danses, quand je vois la manière de s'exprimer, ça me fait penser, voilà, aux gens de l'Orient, ça me fait penser vraiment aux Arabes. Il n'y a aucune différence. Il n'y a aucune différence. I wass-agi, ma twalaḍ ɣef la marche-agi, d acu ara d-tiniḍ ɣef la marche-agi xedmen ass-agi? Les répressions n wass-agi. Il n'y a pas eu, alors, c'était prévisible, comme je l'ai indiqué dans mon commentaire, c'était prévisible que le gouvernement agisse. Pensez pas qu'ils vont accepter justement que la Kabylie se sépare de l'Algérie et qu'ils demandent leur indépendance. Donc ils vont tout faire justement pour réprimander et pour justement intimider le mouvement. Et c'est ce qui se passe de toute façon. Mais si la Kabylie, dans son entier, formait un bloc, ce genre d'agissement ne se produirait pas. Vous voyez ? Donc là, il y a un réel problème. Là, il y a besoin d'une mobilisation, mais générale, de la Kabylie, dans son entier. Tout le monde est concerné. Toute confession confondue. Je veux dire que là, il s'agit justement de l'humain et de l'identité. Tanemmirt tameqqrant a Tilelli. Tanemmirt tameqqrant a Tilelli. C'est dommage ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, ad kem-ǧǧeɣ ad d-thedreḍ akter. Tanemmirt tameqqrant, ass ameggaz. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Atan tagi d Tilelli d-isawyen, d tidet f ayen ay d-qqar, axaṭer wigah-agi imsexṣren-agi d-ikkan si Ccam, qqaren-d belli yennayer-agi d yeḥram, ur t-sfitin ara. Atan finalement ssawḍen ḥarmi i appliquin, xaṭer ad nehder kan ɣef l'unité nationale, deg i d-qqaren tamurt-agi n Lezzayer d tamurt taɛrabt tineslemt. Ssawḍen ḥarmi i appliquin yeḥram di tmurt taqbaylit, belli ur nxeddem ara yennayer. D ayagi ay ixedmen ass-agi. Wid-nni i d-iffɣen xedmen-asen am akken i xeddmen di ccariɛa-agi n septième siècle, deg i d-wten arrac-nneɣ, deg i ten-rẓan, axaṭer la politique de la violence, d la politique n wigad-agi d-iruḥen s yiɣman-nsen. D ayagi xedmen ass-agi di tmurt taqbaylit. Kksen sser ɣef tuyawin-nneɣ, nekkni ur nettekkes ara sser ɣef tuyawin-nneɣ. Tura nniɣ-awen-d, akkagi ciṭṭaḥ kan ad xedmen am akken i xedmen di 63, xedmen-t di les années 80, mi kksen sser ɣef tuyawin-nneɣ, am akken i tella tefsut imaziɣen. Di 2001 xedmen kif kif, llant tuyawin i ɣ-d-yennan ruḥen ad kksen sser ɣef fell-asent deg ubrid, imaginez-vous, deg ubrid, di ttnaṣfa n ubrid. Ass-agi wwḍen-d ar tmurt taqbaylit, wwin tuyawin-nneɣ, kksen sser fell-asent di les commissariats. D acu kan, am akka d-tenna Tlelli, skud akka ttamnen Yeqbaylen-nneɣ s l'unité nationale-agi i ifelqen tamurt taqbaylit, yukan ad d-nuɣal am akken i nella, asmi akken i tella tefsut taberkant, deg i d-ffɣen Yeqbayel irkelli, xedmen-d la solidarité, xedmen-d yarrac, bac akken ad xedmen la sécurité di tudrin, ad d-kkren am yiwen wergaz, am akken i t-id-iqqar Yiwennas, tiyita ur nessaweḍ ara tignatin-agi. Neǧǧa aṭas si ḥeqq-nneɣ, neǧǧa aṭas seg izerfan-nneɣ, bac akken ad neḍfer iɛdawen, ad nettemḥiḥid deffir-nsen, ad netteddu deffir-nsen, ur neẓri ara amek d acu n wawal ara d-nini, bac akken ad d-nini, ad nteddu deffir wid-nni i yellan atnin moins 20 siècles avant Jésus-Christ, ay atmaten, nruḥ si la culture n 5140 ans, ayagi normalement ur yewwiḍ le calendrier imaziɣen, wigah-agi di 50 n sna, seg wasmi i tefra tmurt n Lezzayer, i d-tewwi l'indépendance-agi-ines, di 50 n sna, sxeṣren tamurt n Nord Afrika irkelli sxeṣren. Dagi d yefraq gar yiddawen akked widen i ibennun. Nekni nbennu, c'est notre culture, nbennu, wigah-agi ttruẓun. Ar akka nniɣ-awen-d, mazal akkagi di isem-is, di Tizi Wezzu, mazal azay n 90 n warrac i yettwaḥbasen, ttwaten, widen ara yeqqimen, yeɛni-twen, qqimet zdat les commissariats, xaṭer ulac le transport, Muḥ atan issawel-aneɣ-d, yenna-aneɣ-d netta yeqqim dinna, yesɛa ṭunubil. Akkagi mi ara d-serrḥen i warrac-agi, ad ilin wid ad ten-id-yessiwḍen s axxam, axaṭer c'est de l'intimidation, c'est de la violence, ulac acu ad d-nini, bɣan ad ten-markin à vie, ur ttezzin ara ad ffɣen akka ad xedmen yennayer, ad ffɣen msakit si lkumisarya, deg tikwal sexsayen le chauffage, abada ma yili igefran akkagi, ad ffɣen ar berra msakit, d ageffur, Tizi Wezzu texya, neɣ les villes xyat, ur ssawaḍen ara même pas win ad ten-id-yawin s axxam, ad rnun kra msakit, ad d-awḍen s axxam, ad ten-nnaɣen imawlan-nsen, axaṭer aydeg ara nettnaɣ akked udabu n tmurt n Lezzayer, acimi ur nettnaɣ ara gar-aneɣ, axaṭer wakka i yesehyen d arraw-nneɣ, d atmaten-nneɣ, lukan i nezmer ad neg tagmat am akken i nga zik-nni di tudrin-nneɣ, ad tili ḥerma, ur ttekksen ara fell-aneɣ sser, imi d nekkni i yeǧǧan, neǧǧa-yasen abrid, ɛemmi yenna-t-id yiwet tikkelt, taddart mi ara ffɣen seg-s wat uxxam, ad tt-kecmen iɣerdayen, tamurt taqbaylit kecmen-tt iɣerdayen, d nitni i izedɣen deg-s, nekkni tura ixuṣ kan ad aɣ-d-ssufɣen. Aseggas ameggaz, ad nkemmel ad d-neqqara d acu i d-iḍerrun akkagi di Tizi Wezzu, di Bgayet, ma serrḥen-d i warrac-nneɣ. Widen i yellan, nniɣ-awen-d, widen i mazal di Tizi Wezzu, qqimet di leɛnaya-twen zdat les commissariats, widen i yesɛan ṭunubiyat ahat ad tawim arrac-agi. Mazal ur ad asen-d-serrḥen, attan 6 tmeddit, ad sen-d-serrḥen ahat ɣef 8 tmeddit, bac akken ad rnun zzkara fell-asen, akkagi ulac win ad ten-yawin s axxam. Widen i yesɛan ṭunubiyat, qqimet, bac akken ad tessiwḍem arrac-agi ɣer s axxam. Arrac-agi ɣiḍen-d yiwet lḥaǧa kan, ffɣen-d ad suɣen belli nitni d arraw imaziɣen, ffɣen-d ad xedmen yennayer, tameɣra, tawwurt useggas n teqbaylit, lameɛna imsexṣren ssnen yiwet lḥaǧa kan, d taruẓi, ur ssinen ara d acu d aḥemmay, ur ssinen ara d acu i d tudert. Ssawḍen tudrin-nneɣ, ḥarmi i wexxrent, uɣalent mačči d tudrin, xaṭer tudert, ma ad d-iniɣ taddart, d tudert, c'est la vie. Wwḍent tudrin-nneɣ, ḥarmi i uɣalent d timqebrin. Zik-nni ttidiren medden akka ad bnun, tura ttidiren medden akka ad ẓren d acu ara xedmen mi ara mmten. Tagi d ayen i d-iruḥen si Ccam seg Uyeɣman, deg i d-wwin lmut, anda i ddan ad d-awin lmut ɣer tmurt ara ruḥen. Tanemmirt tameqqrant irkelli, ihi, i widen i yeqqimen abeɛda, i d-igan tagmat akked warrac-nneɣ i yettwaḥbasen. Widen i yesɛan les informations, t-id-iceggeɛ di Facebook, xaṭer twayam les médias ḥebsen irkelli les communications. Fket-aneɣ-d lexbarat. Imawlan n wugah-agi n warrac-agi i yettwaḥbasen, ad wen-d-geɣ tiɣri, ḥadret-sen ma awḍen s axxam, ur ḍlimen deg wacemma, nitni ur ḍlimen ara warrac-agi-nneɣ. Akkagi xedmen mi d-ffɣen s wannayen imaziɣen warrac-nneɣ. Yiwet lḥaǧa kan i ilaq ad tfehmem, tamurt taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ tilelli-s, axaṭer ur nettmecčaw ara akked warraw-nneɣ, axaṭer ad qqaren d Leqbayel, yella udabu n tmurt n Lezzayer, d wagi i ɣ-iɣurren, ddwa-s ad d-ncerreg tamurt, am akken i d-yenna Lwennas, ad wen-d-rreɣ la chanson-ines, xaṭer mazal aṭas i d-iqqaren xawa xawa akked tmurt udabu-yagi. Arrac-nneɣ le 12 décembre, sderɣyen-ten-id, wwten-ten-id. Ma yella kra kul tikkelt deg ara ɣ-kkaten ad nessusum, tiytiwin-agi i d-yettawḍen tura, nekkni i t-id-yewwin, axaṭer mi ara tessusmeḍ yiwwas, ad teččeḍ tiɣrit kul ass. Ad wen-d-rreɣ l'hymne national i yexdem Matoub Lwennas, xaṭer Lwennas ur yemmut ara di baṭel. La bouffe, là, c'est comme l'amour. Tu veux tout le temps garder tes options ouvertes. Atan Samaz acu d-yenna i Lwennas, Lwennas yemmut xaṭer yenna-as ddwa-s ad d-ncerreg tamurt, ad t-id-rreɣ ɣer deffir ciṭ-agi, lkupli-agi. Ass-im akken ilaq, xaṭer Lwennas mali kra tura. Mačči d yiwen i d-iẓedmen yessenta tuccar. Ay amcum seg-neɣ yeffɣen yeǧǧa-d tisigar. Mačči d yiwen i d-iẓedmen yessenta tuccar. Ay amcum seg-neɣ yeffɣen yeǧǧa-d tisigar. Di Lezzayer tagmat tuḍen tenṭer ur tettnekkar. Ssusmeɣ acciwen ad yessen idurar. Iɛeṭṭel ad d-yecbu liser ara tt-ifersen. Iɛeṭṭel ad d-yecbu liser ara tt-ifersen. Seg uɣurru, seg uɣurru, seg uɣurru. Xas yexda laẓ d facal f ṣṣur ittsennid. Skud mazal tarwa n leḥlal ur s-nkenni lqid. Xas yexda laẓ d facal f ṣṣur ittsennid. Skud mazal tarwa n leḥlal ur s-nkenni lqid. Akken yebɣa yezzelzu zaylal ur nxelf abrid. Ay ikemmaren at iḥemmal ur nfiq d lǧil. S laṣel ṣfa lɛaqel s anezwi Lezzayer. S laṣel ṣfa lɛaqel s anezwi Lezzayer. Seg uɣurru, seg uɣurru, seg uɣurru. Ur ssawḍeɣ ara ad d-rreɣ lkupli-nni deg i d-yenna Lwennas. Ddwa-s ad d-ncerreg tamurt, ad nebrez i yecɣal. Ihi, f annect-agi d-ffɣen warrac-agi i ixedmen la marche n yennayer. Win i d-ihedṛen d amezwaru ɣef timunent n tmurt taqbaylit neɣ ɣef l'indépendance n la Kabylie, d Lwennas Meɛṭub. Teẓram yettwanɣa f drapeau annect-agi, axaṭer asmi yefhem belli deg tamurt n Lezzayer d učči kan ara ɣ-tečč, ur tettbeddi ara, yenna-yak ihi tura d yawan ad d-ncerreg tamurt. Imawlan uɣran kecmen warrac-agi, beddet-asen yeɛnayat-nwen, c'est des moments difficiles. Smeḥset-asen, xaṭer ma Marine, ma Son, les chocs-agi msakit, deg ara ttwaḥbasen di baṭel. Yenna-nni hedṛeɣ akked yiwet tmeṭṭut Faṭima, tenna-yi-d arrac-nni msakit, urɛad i d-ffiɣen ad xedmen la marche, ḥebsen-ten, xenqen-ten, deggren-ten ar lḥiḍ, wten-ten, sɣeḍyen-ten ar lqaɛ, ulac akk d acu ur sen-xedmen ara, axaṭer ffɣen-d bac akken i nexdem la marche n yennayer, deg ara d-nini d arraw imaziɣen. Ma yella kra nessusem ass-agi, acḥal ayagi seg ay nessusum, seg wasmi yebda xawa xawa-yagi, asmi wwin arrac-nneɣ s les drapeaux imaziɣen, nessusem, neǧǧa-ten, llan kra nnan-aɣ-d Fédéral International, wigi-agi c'est pas des héros, iḍelli xedmeɣ-d le direct-nni umi d-nniɣ les super-héros, ma yella kra keččini ad truḥeḍ ad d-tḥuddeḍ tameṭṭut neɣ yemma-s n wayeḍnin, ad teǧǧeḍ yemma-k, ur telliḍ d argaz, ur telliḍ d tameṭṭut, xaṭer aqbayit yeɛmer ur yettaǧǧa yemma-s ad tt-irreẓ waybaḍ. Tura nekni wigi-agi ad ttwayin atmaten-nsen, ad ten-refden ar leḥbas, ad k-inin ad nḥudd ɣef tyemmat taɛrabt-agi tineslemt, ay ɣef akken ad nḥudd ɣef tyemmat taqbaylit, axaṭer teddu ḥafi, axaṭer ur tettlusu ara ṭalu, axaṭer ur thedder ara tutlayt n Ṛebbi. Tutlayt n Ṛebbi-agi ur yessin ara ad ihder tutlayin nniḍen, ur tt-neḥwaǧ ara. Tutlayt n Ṛebbi i d-ikkan si tmurt deg i yella ccer, ur tt-neḥwaǧ ara, axaṭer nekni asmi i tella Tefriqt Ugafa, ur neḥwaǧ ara, tella la démocratie, tella l'équité gar tuyawin, tella yehna. Seg wasmi i d-kecmen si yiɣman-nsen i da truḥ yehna d talwit si tmurt n Tefriqt Ugafa irkelli, anda ddan ad rẓen tagerfa yeɛmer ur tebna, tagerfa ur tbennu ara. Tura nekni, ma nessusem ass-agi, azekka ad yili kter, xaṭer ma tessusmeḍ yiwwas, ẓran belli k-zemren ad k-fken ṭṭriḥa tameqqrant, c'est des indices. Acḥal ayagi i ten-id-nenna, asmi akken i sserɣen tamurt taqbaylit, tura ma akka terɣa tmurt n l'Australie, ad aɣ-d-xedmen le message-nsen, nekkini d l'Australie, nekkini d akoala, nekkini d akanguru, lameɛna asmi akken i terɣa tmurt taqbaylit, ad k-qqaren nekkni ur d-nxeddem ara les interventions, ur nxeddem acemma i ɣef akken nerẓ l'unité nationale. Dda Ferḥat yenna-t-id tikkelt nni iɛeddan, wigi-agi qqaren-asen iyuzaḍen i yettarran aqerru-nsen seddaw n ṛṛmel, neɣ les autruches. Tura win i yebɣan ad yili d l'autruche, ad t-id-imarki ɣef unyir-is, ttbanen-d déjà. Win i yebɣan d taqbaylit, ad d-iḥudd f atmaten-is, axaṭer ass-agi ma yella kra tefkiḍ afus, uyaɣer ma tsuɣeḍ système dégage, uyaɣer ma tsuɣeḍ la démocratie, uyaɣer ma txedmeḍ acemma. Axaṭer le système yella deg uqerru n yal yiwen, skud keččini ad takeḍ i baṭel, ad txedmeḍ am le gouvernement colonial-agi, ur teswiḍ ara. Qqim kan deg uxxam-ik, ur xeddem acemma. D'ailleurs, dagi irkelli xeddmen medden tura, bac akken ur d-heddren ara, ad ssusumen, ad k-qqaren maɛlic, c'est rien, c'est absolument rien. Les militants indépendantistes ma ttwaḥbasen di tmurt n Tizi Wezzu, kra n Leqbayel ak-inin, ah, wa ḥebsen-ten kan ceṭṭaḥ, serrḥen-asen-d. Ils ont pas le droit ad ḥebsen. Ma yella kra ikcem-ak-d yiwen s axxam-ik, iwet-ak arraw-ik, tessusmeḍ, ḥṣu-k-id keččini mačči d argaz neɣ mačči d tameṭṭut. D ayagi ay xeddmen di Tizi Wezzu, ad kecmen, ad kkaten arraw-nneɣ, ad kkaten arrac-nneɣ. La marche n Yennayer, ideg ara d-neffeɣ, ad d-nzux d Imaziɣen i nella, tuɣal-d la marche n tiytiwin deg yekksen sser fell-aneɣ di tmurt taqbaylit. Mazal akkagi ar tura, 90 n warrac i yellan di lkumisarya n Tizi Wezzu. Ad d-neg tiɣri i Yiqbayliyen i yettamnen s tagmat. Ma yella kra tellam di Tizi Wezzu, ruḥet ar lkumisarya-agi, ma tesɛam ṭunubiyat, ruḥet ad tarǧum arrac-agi ara asen-d-serrḥen, ahat ad ten-serrḥen f 8. Zkara kan bac akken ad ten-nnaɣen imawlan-nsen ma kecmen s axxam. Qqimet dinna, awi-d kan ad ten-id-tawim s axxam, axaṭer si ṣṣbeḥ, si 8 n ṣṣbeḥ i ten-ṭṭfen msakit, si 11 i ten-ṭṭfen. Akka ur xeddmen ara la marche n Yennayer. Attan 8, 6 n tmeddit, ur ččin, ur swin, yerna ttewwaten, ils ont été agressés. Ttewwaten msakit, ama d tuyawin, ama d irgazen, kksen-asen les cellulaires, kksen sser ɣef tuyawin-nneɣ. Win i yesɛan ciṭ n lxir deg wul-is, ad d-ismekti belli k Yennayer mačči d seksu akked ccḍeḥ akked uɣenni. Yennayer d asmi i yekcem Cacnaq, yeṭṭef le pouvoir, donc c'est une question de pouvoir. Le peuple amaziɣ zik-nni yewwi-d iman-is, izmer ad yimpozi iman-is anda ma yedda, yerna wagi Cacnaq ur d-nhedder ara fell-as, lameɛna le peuple amaziɣ, c'est l'un des peuples les plus avancés di tmurt n ddunit, ur bɣan ara ad teɣbun di baṭel, axaṭer ass azekka ma yella kra neṭqet s wayen i nella, le monde occidental ad iruḥ, ad s-truḥ même la crédibilité-ines, xaṭer les notions irkelli i yettutilizi i tudert-is akkagi, si tmurt taqbaylit iruḥ-d, si tmurt imaziɣen. Nniɣ-awen, ikuraǧ ay arrac-agi irkelli ttwaḥbasen, imawlan n warrac-agi yettwaḥbasen daɣenni, kif kif-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, axaṭer arrac-agi i d-illan d izmawen ass-agi, s yis-wen i d-llan, axaṭer argaz neɣ aqrur neɣ taqrurt, s wayen i yettwali ɣer baba-s neɣ ɣer yemma-s i tetteddu. Imi llan izmawen, imi llant tseddiwin, mazal nesɛa ciṭ usirem. Acu kan, ma yella kra tessusmem, ma yella kra ur d-tennam acemma, nenna-yawen-d asmi terɣa tmurt taqbaylit, ur d-tekkirem ara, ils ont agressé kter. Wwin arrac-nneɣ, wid-nni les détenus, les drapeaux amaziɣ, ur sen-d-serrḥen ara axaṭer yella un nouveau gouvernement, serrḥen-asen-d parce que purgin la peine-nsen. Wid-nni d-ittzuxxun f iɛudiwen, i d-yeffɣen zeɛma tik c'est des super-héros, nekkni les super-héros ur ten-neḥwaǧ ara di tmurt taqbaylit, xaṭer les super-héros c'est des supercheries, ur ten-neḥwaǧ ara. Neḥwaǧ irgazen, neḥwaǧ tuyawin, neḥwaǧ widen ara ibedden s tagmat, d ayagi umi neqqar des héros. Un héros ur nessin ara d acu d tagmat taqbaylit, ur nessin ara d acu n uḥemmi, d uḥemmi n yemma-s, d uḥemmi n weltma-s, d uḥemmi n gma-s, ur neḥwaǧ ara ad d-yenṭeq, ad d-ibder isem-is. Les héros i d-ixedmen la marche n 2001, nessaram ad d-uɣalen ass-agi, ad fken timusniwin-nsen i yimeẓyen-agi-nneɣ imecṭaḥ, axaṭer d kunwi, d kunwi i s wacu i d-tella ass-agi temsalt-agi, l'indépendance n la Kabylie. Asmi d-nɣan arrac-nneɣ, txedmem ixeddim-nwen, ixeddim-nwen tessawḍem-t. Seg yimir-nni ar ass-agi, wid-nni i d-irnan, ssawḍen-d yeqdicen nniḍen, il est complémentaire. Ur d-nerriẓ yeqdic n ḥedd, d acu kan, l'histoire ad tettkemmil ɣer zdat, nekni ad nkemmil yeqdicen ɣer zdat, ayen i d-yenna Lwennas ur t-nettaǧǧa ara, ayen i xedmen lejdud-nneɣ ur t-ttaǧǧan ara. Donc, wagi d direct amecṭuḥ kan i d-xedmeɣ, axaṭer fkan-iyi-d l'information ɣef la répression i ixedmen di Tizi Uzzu, di Bgayet, di Tubiret, ɣef la marche-agi n Yennayer. Nniɣ-awen mazal yella trois vagues i d-yenna Muḥ, trois vagues s wacu i d-serrḥen i warrac, serrḥen di tlata i rebɛa bac kni ad kalmin les militants, mazal azal netta di Tizi Uzzu, di Bgayet, llan widen i d-iffɣen deg Imceddalen, waya xedmen la marche igerrzen, deg Waqquren kif kif, di Bgayet ur ǧǧan warrac-nni ḥarmi i sen-d-serrḥen, xedmen la marche nniḍen igerrzen. Tura ad nettraǧu widen n Tizi Uzzu. Ay imesdurar, fell-awen i nettkel, tamurt taqbaylit tettwabna f imesdurar, d widen i yesɛan nnif, widen i yesɛan ciṭ lḥanna deg wul-nsen. Ass-agi d Yennayer, ruḥet ad tqablem arrac-agi, ad ten-terjum, ad ten-id-tawim, ad ten-tḥamim, axaṭer ḥwaǧen atmaten-nsen, ḥwaǧen irgazen d tyawin n tmurt taqbaylit, xaṭer imenker i iɛeddan fell-asen, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant-nwen irkelli, zuzret ldirect-agi, xaṭer ur nezmir ara nqebbel ad aɣ-neqqen di tudrin-nneɣ, deg yexxamen-nneɣ. Ass-agi ssenflan-aɣ ssarak-agi, tikkelt nniḍen ad d-kecmen, nenna-yawen-d ur ttɛeṭṭilen ara ad d-kecmen ar tmurt taqbaylit, ad aɣ-rẓen akken ilaq, axaṭer wid-nni ur yefhimen ara d acu d l'indépendance, l'indépendance, am akken i txeddem lḥukuma n Fransa di tmurt n Lezzayer, asmi i d aɣ-testeɛmer, i txeddem lḥukuma n Lezzayer di tmurt taqbaylit, donc nettwasteɛmer. Tanemmirt tameqqrant, ass ameggaz irkelli. Yennayer ameggaz, ur yesɛi ara lmeɛna, ur yesɛi ara tiẓeṭ, ur yesɛi acemma, xaṭer s jraḥ n waya-agi i t-nesɛedda ass-agi, mačči d ayen i yessefraḥen. Tanemmirt-nwen tameqqrant, ǧǧiɣ-ken di lehna.